Qui me donnera de reposer en toi? Qui me donnera que tu viennes en mon cœur et que tu l'enivres afin que j'oublie mes maux et que mon unique bien, je t'étreigne, toi? Qu'es-tu pour moi? Aie pitié que je parle. Que te suis-je, moi? Dis-moi par pitié, Seigneur mon Dieu, ce que tu es pour moi. Dis à mon âme, ton salut c'est moi. Dis-le, que j'entende. Voici devant toi, Seigneur, mon cœur à l'écoute. Ouvre ses oreilles et dis à mon âme, ton salut c'est moi. Je veux courir après cette parole et te saisir. Pour moi, j'allais m'étendre, je ne sais trop comment, sous un figuier, et donner libre cours à mes larmes. Et si c'est longuement et non pas en ces termes, c'est du moins en ce sens que je parlais. Et toi, Seigneur, jusque à quand? Jusque à quand, Seigneur, seras-tu irrité? Jusqu'à la fin? Ne garde pas le souvenir de nos iniquités. Et je poussai des cris, appelant la pitié. Encore combien de temps? Combien de temps? Serait-ce demain? Et encore demain? Pourquoi pas tout de suite? Pourquoi ne pas en finir sur l'heure? Et cependant que nous parlions et aspirions à cette sagesse-là, voici que nous avions touché dans un total coup de cœur. Que ne soient pas mes ténèbres qui te parlent. J'ai coulé de ce côté-là et ce fut pour moi l'obscurité. Mais de là, même de là, j'en vins à t'aimer passionnément. J'ai erré et je me suis souvenu de toi. J'ai entendu ta voix derrière moi, m'appelant au retour. Et maintenant voici que je reviens brûlant et haletant à ta source vive. Que nul ne m'en empêche, j'y boirai et j'en vivrai. Que mon moi ne soit pas ma vie. J'ai mal vécu de moi. Je fus la mort pour moi. En toi, je reprends vie. À toi de me parler, à toi de m'entretenir. Il est une chose que tu m'as dite, Seigneur, d'une voix forte à mon oreille intérieure. C'est que tu es éternel, ayant seule l'immortalité, puisque rien de ce qu'on voit ou qui bouge ne te fait changer, et que te vint ta volonté ne varie pas au gré des moments du temps. Ô beauté si ancienne et si nouvelle, bien tard je t'ai aimé. Et voici que tu étais au-dedans, et moi au-dehors. Et c'est au-dehors que je te cherchais. Et sur la grâce de ces choses que tu as faites, pauvre disgracié que je me ruais, tu étais avec moi, et je n'étais pas avec toi. Tu as appelé, tu as crié, et tu as brisé ma surdité. Tu as brillé, tu as resplendi, tu as dissipé ma cécité. Tu as exhalé ton parfum. J'ai respiré et j'aspire à toi. J'ai goûté, j'ai faim et soif de toi. Tu m'as touché et je me suis enflammé pour la paix qui est tienne. Mais qu'est-ce que j'aime?
quand je t'aime. Non pas la beauté corporelle, ni la grâce temporelle, ni l'éclat de la lumière immédiatement amie de mes yeux. Non, ce n'est pas ces choses-là que j'aime, quand j'aime mon Dieu. Et pourtant, ce que j'aime, c'est une certaine lumière et une certaine voix. Et une certaine odeur, et un certain aliment, et une certaine étreinte. Quand j'aime mon Dieu, c'est la lumière, la voix, l'odeur, l'aliment et l'étreinte de l'homme intérieur qui est en moi. Là où brille pour mon âme ce qui échappe à l'espace, et où résonne ce que ne révit pas le temps, et où exalte un parfum qui se dissipe pas au souffle, et où la saveur résiste à la voracité, et où reste uni ce que la satiété ne saurait dénouer. Et voilà ce que j'aime quand c'est mon Dieu que j'aime. Il s'est répandu dans mon cœur comme une lumière apaisante, et toutes les ténèbres de mon doute se dissipèrent.